Chini classmate no ma tangkha tini. Naigadi. Iko, oi, nwng tuma gift kha? Tuma tu? Naiga, bo bai bo chwng classmate. Class kaisa pori phaijak, amoni bagwi. Hwnkhe, norok bai tinini vlog. Ani bai tei ani mwnai tei dara song borokno, norok je nai tongnai, please ani channel no kwtal hwnkhe subscribe khlai rwdi. Hwnkhe norok nugwi mankha na thumbnail tei title nugwi no ang boro thangna nai tong. Hwnkhe norok jodi video naithokjak hwnkhe like share khaina ta pokdi. Hwnkhe ang thangwi tongo tabuk hamparo tamo hwnjaknai dolni Kailabari. Agini classmate ta hwnkhe o jaga thangnai. Hwnkhe norokno a jaga thangwi ne phunukgano. Borok rok bwswk phaikha phaiya, amtwi rok ta hwnkhe tak sarik bo wng thangkha, aswk borok rok nukglak, haiphano ang jeswk phunukmansak phunuknai norokno, hwnkhe aro thangwi nalai sinai. Obo bo ko Saraswati ni dino Kailabari, a jaga bo ta. Hwnkhe abo bo buya ko chwng aige short film khaima, abo aige short film khaijak ta borok ni dol hwnkhe. Abo Saraswati ni dino wngnai ta, o Kailabari hwnkhe naitong norok bo. A Saraswati biya chini dolni hwnkhe Kailabari wng tong phano bo norokno phunukgano. Aboni dino ta haino phunuknai, hwnkhe yang phai tongo. Hwnkhe norok nai mankha na. Hwnkhe ang tabuk sok paijak chini parani dogano ta. Oro ni bike nawi thangnai ang Kailabari o. Nukma khna chini dogan. Naidi nok sirok phal tong yango. Hwnkhe yang nok si naidi ani phunugo. Obo hwnkhe darani dogan ta. Naidi eko bo bai khe chakurok tongkha. Hwnkhe borok tabuk phailai tong naigadi, bai khe phai. Aswk bike tanwi phailai borok. Hwnkhe borok sogwi hwnkhe ang bo thangnai. Borok oro kwnwi ta, hwnkhe ang thangnai, hwnkhe oro thangwi phunukgano norokno. Rang bwsa nangma, kaiye nung phainangmi, aini kwrwi nangma, naithoye tongnangmi. Rang bwsa nangma, kaiye nung phainangmi, aini kwrwi nangma, naithoye tongnangmi. Nung nungye wngkha koloi ha, aini khabo jala katha. Bini sari khna sao thaha, aini khabo srangye phaiha, nung bai malaiye matisa. Bini sari khna sao thaha, aini khabo srangye phaiha. Hwnkhe naidi. Phari. Hwnkhe chwng tak thangnai. Nai tong norok bo. Hwnkhe yang naidi biyani decorator sajwkjak aborok. Naitongni ko yang ukhumo borok tongo. Hwnkhe bahai nanglai kha norok, ang to bisingo tak hwnkhe hamya kho, decorator sajwkmani. Abo normal babe tak nugwi tong ta. Hwnkhe aro thangwi nukhe saimanai. Yang rok khe laijakmani sinai, laijakmani. Naidi ko, abo khe first chuwak nungwi se rok rijak, borok lai kwrwi. Yang hwnkhe tamjaknai rok ta, abo hwnkhe chwng tak hwnkhe jamai bai malaiya kho, mani chini classmate, tini to jamai ni din, boni classmate phano. Boni masa chwng number mankha tini. Mo khe jamai ni ta, jamai ni bike kwcham paimani. Bo hwnkhe o parani ta bo. Tono, number kwrwi, number kwrwi bla. Tabok ko Chini dolni, chini dol bai malainai ta, kaijaknai chwla bai. Naitong norok bo. Joto nui tongbai na. Iko yang rok. Iko yang. Iko. Mongke. Nunggu dulu di phone. Yang kanya ketal. Nalai norok bo. Yang nai gari. Ye kuai. Norok nukma khna kaimani beji bari rok tangjak. Aro subdi. Iko. Aro subdi. Nukma khna norok yang. Borok aswk tamjanai tai kisa sal thangkha hwnkhe aro borok bangkha mung. Hwnkhe norok nai tongdi iko yang tabuk mai salai tongo borok rok. Hwnkhe yang catering tongo ta hwnkhe. Yang si phaijak yang naigadi suru si borok. Borok khe sini swkang phaisi chai tongkha naigadi. Hai si. Sunu nasingya karwi phai chai tongkha borok. Chwng tak maisa phaijak. Chwng nugwi mankha na chwng. Yang tongo Somit, hwnkhe Chiron bo. Hwnkhe norok yang mani o biya no nugwi bahai nangjak kha, please comment khai sanani ta pokdi. Mai chanai, mai chamani yagulo kuai mai chawi chwng already thumai sinai. Nwngwi bai khe kok sai tong. Exact si bo. Nigiri yang ke mai chalai tong sing kita punya mai ma ya. Bo bo ta punya cha ko. Exact no naigari mwkhang bai jaro tongkha. Oi. Biya phai bahai ma tongkha nwng? Ang biya phainai belai no tongthokha. Ani jolni biya phainai belai no tongthokha, aswk khe khatung khajang kha. Nwng biya sanani phai hwnkhe twma mungsa mano gift twiya ba? Gift to tongo. Gift mungsa mano twiya si bo biya sanani phaio. Phiya ba ang bo gift twiya no. Catering tongo yang do. Chwla de mwsang naigadi bo. Khe tak mai boi tong borok, twrwk twrwk phai. Naigadi ko. Catering najak ta borok hwnkhe. Boni mokol si naigadi tubang jak. Tabuk rwkha, dal mungsa rwkha, gate kaisa rwkha, hwnkhe ata rwkha, hwnkhe beson. Tai tamo tong norok phunuknai. Naigadi, hiru khe pingnai tongo. Hwnkhe chwng finally mai cha painai, tamo jana yak rok subai paikha chwng hwnkhe tabuk kuai, kuai chawi mane borokno hiyalai rwui chwng no thang paisinai aswkno. Hwnkhe Kanya kwtal bai jamai kwtal to nukya oro. Kwrwi oro. Aro kwrwi borok hwnkhe chwng borokno rutugwnai kisa. Oke, ani classmate no bo. Samai no naikani, samai no. Samai no mami tongkha. Kya ba? Okay. Kanya tei kunu yapha tei kwrwi kha, o norok nukya khna oro 200 taka ni tongo. Tongkha, nini obo nangya. Anta 200 taka rom de. Tei kunu kwrwi kha. Ani samai tini tuma rwnai khe na. Do. Samai rijak. Ei, samai rwdi busuro. Ma, samai le 500 taka se rwo, ang le matro 200 taka. Eh, nari. Happy marriage anniversary. Welcome. Oi, samai. Oi, 500 rwdi ba. Besan kaisa tamo do, alara dai, abo nungmai ang. Hwnkhe tai 200 taka rakha, mani jono 200 taka khe rakha. Chini classmate no ma tangkha tini, naigadi. Eko, oi, nwng tuma gift kha? Tuma tu? Naiga, bo bai bo chwng classmate. Class kaisa pori phaijak, amoni bagwi. Hwnkhe, norok bai tinini vlog mama. Jotono tongthokdi biyani. Mama le. Kuno walai sibate ang de. Just hambai. Jotono hor kaham rwkha. Tini jora tei.